Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita kedatangan Acer A514 52K 35T. Ini dari pembelian 17.620, berarti 17 mau jalan 5 tahun laptopnya. Jadi kita akan membongkar ini dan kira-kira apa yang bisa diupgrade. Kira-kira bisa diupgrade rencana. Kalau ada soket NVMe kita akan up ke NVMe. Terus kalau harddisk ya mungkin ke harddisk, tapi opsi kita akan mengganti SSD SATA. Tapi kita lihat dulu bentukan yang di dalamnya seperti apa. Alat yang kita gunakan tetap obeng ajaib kita, selalu menemani. Dan ini baru dibongkar, dari beli baru sekarang bongkarnya. Dan ini segel masih tersegel, belum terbuka. Oke, ini segelnya ya, kita bongkar segel ini ya. Nah, ini masih ada baut. Jadi kalau ada yang mau bongkar, hati-hati. Misal kalau segelnya belum terkupas, berarti di bawah itu biasanya ada baut. Jangan dipaksa, oh kenapa nggak mau kebuka, ternyata itu biasa ada baut yang masih terselip atau belum terbuka. Oke, kita buka dengan ininya. Oh, ini pernah jatuh. Oke, ini udah pernah pecah ya, jatuh nih. Makanya tadi kita lihat juga bagian layar goyang, karena bodi belakangnya ini bisa dibilang antara metal, seperti metal. Itu perbedaannya. Belum juga sebelah sini lagi. Gak ada baut kan di sini? Nggak ada. Oh, belum kebuka ya semuanya. Ternyata yang membuat keras di bagian area ini ternyata busa pada penahan harddisk itu lengket, dan juga mungkin efek panas ya. Nah ini kipas berdebu
Nah ini RAM masih ada satu slot lagi, ini slot NVMe 2 parit. Oke, mungkin itu aja yang akan bisa di-upgrade, NVMe dan RAM satu slot lagi. Ini kalau nggak salah ini DDR4, bawaannya masih 4, dia Core i3 Gen 7, harddisk 1 tera. Jadi mau di-upgrade NVMe. Oke, mungkin itu aja untuk yang bisa di-upgrade di seri Acer A51452K 35TY. Jadi ada slot NVMe, slot RAM, dan nanti kita bersihkan juga ini akan kita juga ganti harddisknya. Oke, mungkin itu aja, semoga tutorial ini membantu. Jangan lupa komen, like, dan subscribe. Jangan lupa aktifkan juga lonceng notifikasi agar dapat video updatean terbaru. Oke, support kita selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.